a chara tá Dán beag agam an seodáid fan dríocht má Scáth. Rihin sé nuair a rihim. Líonn sé nuair a líam. An trai le gaeilge. Síonn sé nuair a híam. A mui a siúl san ihe ba tholas na gealaí. A dhéanam iart brethir éilíonn sé bhuam an drí. Agus deanam a ríiste má Scáth. Rihin sé nuair a rihim. Líonn sé nuair a líam. An trai le gaeilge. Síonn sé nuair a híam. A mui a siúl san ihe ba tholas na gealaí. Ma dhéanam iart bhrethir éilíonn sé bhuam an drí. Tíofa mé ar báil acu.